करमचना दिदिले करमचना कमले कमनाया दीदी कमले कमनाया दिदिया थलिया चा बाला चो थलिया चा बाला चो Lamsogo han he kok khorang nai tang nai jo to hasani lukurong no chini kok khorang ni kok lam pandawa chinwa chingtoi he kya dong ni biskang wa chini kok khorang ni ngai chini kok lam pandawa chini tirpra hasini resap kureng he ka ba turuk tabu lukurong ni khano khogi tongai ba lukurong ni biskang wa shinimung kotor mani tongo mo haikena ching khorok sa belai ke khorang gtei resap kureng jek mo haikena ching tinin dong ni biskang to he phaikya abong kha chini bukhuk urbosi tirpra pharing ke chung pulao no bora lamso baena bukhung no pulana lamso na hamai bai no tei ano oro norok ni o jaga jarar mo bagin norok ni kok lam pano jarar mo bagin no bele ke hambai no no bahambai tang inge sing kisa jora kese ni bisintei samani bisintei pano nang chelo jora ramani bagai inge sing tiniwa chini kok lam panda jeng khoroksa singar hai ka baru sap kereng bai se sing chengla ni thangi tongo ba bini kok rong no se sing khana lanya ni ba bini bising ni kok rong joto bini live ni bo bahai ke ora hapai ke abor ngo tisi khana lanya ni ka ba pharing ke chung pula ono bini ro samung bai na sing chengla siwana pula ono kisa lu korong no sa bi khana ra pulan sing sinai okay dong ke ani telephone ni kaisa chung belai kheno khrawo ar chap mung no chini Tripura haste ni belai kheno rechap mung kereng ni sijak tongo chini Tripura haste wo music industry bono tamhanai romanticing nei ne bono bumung pharjak phalai khajak tono chini lokora khamjak lai ni bono damanik ni rechap mung no chang agi belai khen khna lai ongke bini rechap mung bai no chengsinai hamjakma kaisa berai bono khena ogai mangala bekhawo simong nangkhe bono na buhui mangala sari nak ngajano ang pia sekarang sana musung bai ang lady pokrak belai keno ani mane tam honai ka ang stage bahai no perform khaina fro rogo haike jeng recording khaina fro rogo apro ang belai keno lyric pokrak hingge tai apun bagai ang jotono nakasano lyric pogai thangka ang wa jaka so khnaya bo a rechapno ang khnaya bo gisa balok thangka abagai kisa lyric do kokre hingge doro khnai man khana bini khokti no srai ba bini khorang bai no gan do khnai man khana hingga phadi sing bini bukhak thanglai sibani bini bisini kokrong no saimara yan sai toklai na hingga no nang pula no sungnani musungnai nang khoroksa tabok tamani sanai lukurong ni khano trek ke khogoi tongo mo haike ni khorang kati bai ke lukurong wa hamjang mo haike tui tolai ba lom lai ni khorang na khana to jagai mo haike joto jaga rogo kereng ba juda thai rogo program rok haike mo haike tong hingga nang bahaike resa mung haparo bahaike nang hapka abon puila kisa sai khena gari ang puila wo jai bhangsana ni kuno plan karai rechap mung hapor hamna ni hai ki rechap ni kuno plan karai tangi hinge ang apuno wan chungja gya ang rechap mung hapor hamna hini ro kisa kono wan chungja gya hinge saja tamung kha tapok iko tamnai sini ano phrangai ano je rechap mung hapor tanai sal korendra Tripura bini bumong popai nang puila rechap mung khaika ngake boni thrutui ang hapka or rechap mung ni hapor hapka angke abkheno bo boinu ya fano bo kuno jaga fano kisa nungi fano man khana ani bisingo rechap mano abdi kuno talent haipa nukhana angke atikeno bo ano rechap mung surung rekha rechap mung furungkha angke atikeno studio tlang thangka ang without ang iko sari kama pa buito aptio khayo yang atiro kuno khaijiga ang direct no studio thangina ani puila rechap mung ang tikhaiga gi atikeno thangde jang shalokha gi atikeno rechapte tabok ojaga Enggak boroge je nung puila rechap mung hapora hamana bo bisirogo ang puila rechap mung hapora hamman ingkeno 2018 nong habo haipro afro puila rechap mung rechap bo je frang 11 na tong afro rechap mung haporang puila ya prishota atike Enggak puila rechap mung hapora nang habbani jeni na rechap mung ni phukbai rechap ja agan le tamong
อันนี้ ปุ้ยละต่ออีกตามในปุ้ยละนี่มาอย่าอาบุนะบ่อันนี้ปุ้ยละรู้จักมึงกี่เนาะฮานี่รู้จักมึงอังรู้จักมันนี่อาบุเพียบ่อาบุอาศักชิจักเลียให้แกตามในก็อาศักชิจักเลียลูกนี่ทันชอบเลียอารู้จักมึงรออันแกปุ้ยละแต่แกจะอีกรู้จักมึงรู้จักค่ะอาบุกี่เนาะอันนี้อาบุน้องปุ้ยละนี่ใช้มันต้องไปแข่งแกอาบุค่ะอันนี้ปุ้ยละรู้จักมึงดึกก็เลยอาบุน้องปุ้ยละปุ้ยละนี่เห็นมั้ยครับเนาะตั้งแกอาบไปเนาะอังกิสิจะอันนี้ปุ่มมงเนาะไปโลกรงนี้ทานี่ชอบอยู่นี่แกอาบเนาะนางปุ้ยละหันสิไหนตางั้นเราขนาดมันขนาดบินคุกตีบินปุยละรสามงตามอให้กับลูกรองนี่บัสกังก็บอกกันเรารสทันีบาบุพรนี่เทกชินิจักมให้กันเราตรึกให้ลูกรองนี่บัสกังก็บอกขอรักษาอุบสีปีร์ปราให้มให้กันรสามงหาปราหาไปลูกรองนี่ข้านอกขวิจงงั้นก็พอดีให้อังโนนซึ่งนั่นนี่บักทางในตามให้แกจึงรสามงหาปานี่กอกนอติเสตินี่กอกลำบาอาบน้ำตีนสังกับบางมาชาลายันตาเองก็จึงเรากับบางมาจีนี่หนึ่งต่อ2018ทางกำม18นั่นหนึ่งเราสามงหาปราหาบุนี่เนาะเองก็หนึ่งอัปโรเจ2018เราสามงหาปราหาปุนี่สิมิโนดานะมันเลยหนึ่งโปรแกรมเราก็ท่านั่นนี่บุเจงค่ะเอาไปเกี่ยวกับอาบิชิเราก็เลย18บิชิวัตตาหนึ่งอัปโรก็เราสามงหาปราก็ตรังเขาค่ะอังอัฟโรมันโปรแกรมเราก็ตาออร์เคสตราเอาไปซูเปอร์สตาร์เราใครจะก็นี่อาบ่อัง2018เนาะกินเนาะอังตามมันค่ะให้จีคอนมีคอนโปรแกรมปาร์นี่โปรแกรมเราปาราบ่จังจีคอนชาเมลาเราใครกันเกอาจากเราก็อันเนาะเอกสเตจอังปุยละกาซากาอันนี้ปาราเนาะจีนี่ปารานังปุยละสเตจเพอร์ฟอร์มใครกันอาบ่ปุโนแบนด์ร็อกไปยากรุ๊ปร็อกไปคุณทีมร็อกไปยาอาบ่เทรกไปจังเราจับไลค์กันจีนี่เซอร์คอลเลนด์ทริปไปเนาะจังใครเลยค่ะปุโนปุยละอันเนาะสเตจยาพรีเชโดกันเก2018 no chikon mikon khaika haipano jefro ang 2000 afro ani rucham puila rucham dog afro kisa lokoni thani sogoi kha chini jakha angke atekino aste aste ang program khaite tarpore kino ang kaisa team o thangni sogoi kha a team kha chini yarong musical bodol tamnai a team ni members rongno bo abo rongno bo ang dara akono aroni bai dara kono jotona hambai mario tang hingke borok ni kaisa tripura tamnai kaisa sinijak jak team kaisa hani jongjago team ni bomong yarong musical bolol atim nei mongkha ge ajaga ang tabuk tong ta Angke nol khane man khana bo khorok samo haike no truk khe rasa mong hapara habai lokora bo sini jagai tabuk sak jora tini wa mo haike seng kok khorango kok lam salai tanglayo angke जों दाबो गोबां मा जों माने निनि रोजाब जाग्रा बो जों गोबां मानो खानाका जों निनि रोजाब बानो कानि न जों निनि म्युजिक भिडिअ बो नुखा कायसा आबोले माने आबो अंक बो बिसिबो खलाइजों मोना म्युजिक भिडिअ रले म्युजिक भिडिअ गांके आई थिंक आबो 2020 लोगो खाइकाना आबो आते नंना 2020 रो नंना लॉकडाउन पाइने खाइलाइका आबो न गांके आं म्युजिक भिडिअ खाइमोन इंकिसे एक्सपीरियंस खाइमोन आबो गे थाना मुजंगो दसाले आं चारे फांक्शननि सिम आं एक्टिंग लोगो बेलेखनो शक दंग आनि मुजंमोन इता चारे फांक्शननि आं आबो न वानजु खाइमोन आं एक्टिंग लोगो एक्टिंग करियर लोगो आं या प्रि रेहिनि वान सबै खाइमोन चारे फांक्शन चारे फुरोगो गे वानसुगुमया आबरक आनि इमां तंमनि आबो मुक्थांबो अंगाय नि वानसुगुमया फियाबा आं बेलेखे नर्भास संखा म्युजिक भिडिअ खाइबो म्युजिक भिडिअ मुंखा निनियाकनि माथिया आमबो चिनि सर करेन्द्र त्रिपुरा न रचाबो बोनो लिरिक्स कंपोज खायो आजागाबो गांके बोनो न सावो म्युजिक भिडिअ सामं खाइना बागै एज एक्टर सामं खाइना बागै बोनो सावो आंके पुइला नर्भास संमानि तांगे पुइला केमेरा बसकांगो थांनानि फेस भागे खाइनाय आमरक गोबां मानो बखरको गोबां मानो फाइनाय नरबसं थाङो आफुकेता इनके आतेखेनो अनि साराकन बस सपोर्ट खाइगा अनि मा बाबा बो सपोर्ट खाइगा आतेखेनो खाइबे गाता अब आतेखेनो इनके जों तो गोबां मा नुबिमान खानि म्युजिक भिडिअ र माहायकेनो नों मोसामानिबो नुखा बा निनो रोजाब जाग्राबो नुखा ताबुक सागजरा बा नों जेफ्रो जेंगो रोजाब मं हापरा हाबा आफ्रोनि थेगा ताबुक सागजरा निनि खुब बाय रोजाब जा थाइबेसो गान दं अंखरका ani recamong nizini khubbai rangkhumake phiang koni le toni jaya ai bano ang nang 15 rong khana
asuk len khana hai pano ajagani bisingo bo heat angai tongo ge flow angai tongo up to ko yable jotor jotkeno heat ang panya to kono ko yable ge ajagani bisingo sijak ya bangkha lokoni thani sogi ya rejab mu tongo ge sogi jak rejab mu tongo adita kaini engga mo haike resa mung hapara habinai kabang ma lukurongni khano khogoi resa binai sak sangno bahai ma tong mane tam hni wansuk ang kaise kok sana thang angge ang imango phanu wansuk ja ani bo omtei salrok phainai nai angkangke sare fangsini buino mangno go ang buino no go ati rokhe tamhanai chini khug jong numa sau buni khabar tara jara chini tripura hastewa jara bumung ganang artist rok ni bisingo kabangma tongo ke borong ni bumung tei jeng kabangma jeng sarai fra ma salayo boleh atui bo sabo gaham ekdin khaini ma salayo ke ani tabok ojarawo ani bagi bo atui borok rok sakangke guluk rok sakangke angbo khatong tui phayo sak no proud feel khayo jefanang tong ang buji kon phano chikincha artist panang khana ta phano bini bkhawa kise jaga sanai mankha abo angke tai ani ama babuno aman babuni mungno ang bini beskango sijak riman kha kise phanang khana abo hebano belai sayu yaw tong to angke abono belai sak no ang tabuk tamnai proud feel khayo ang lukurongni thani asuk jara phano ani khorangno soguri mankha aboni bagai tai lukurongno bo belai khena hambai maro tangengke jeng je kam khaipano lukurok jono support khayangke borokni hamjakung jono riyangke jengbo borokni bakhaw thangene jengbo tongi maya khaw be borokni support maya khe jengbo kuchukai maya ango adengke lukurokno asukni aboni bagai belai khena hambai nok jatano nor khane man khana joto nai tongnai ko khorangni enginai chini bukhu urbosi tamhani saka abo haike no bini samung haparo sraini theke mo haike sagomu songmani tongoi no bo mo haike tiniwo mo haike lukurok bai sini jaka ba bo bini khukti bo sing khane man kha bo bini buma buphani bo mo haike bo khoroksa sajak enginai buma buphani borom no sunani thangai tongo bo khoroksa tipra hasteni artist ngi mo haike sap korongri lukurongni khano khoknani hemani abo bo thangri tongmani koya tamni hike jeng dukhu ongi bo jeng ba tam sanai bo dukhu ongi bo khushi ongi bo jeng samung baino jeng ma godalo tamhengke jeng je frofuno khao dukhu nangi tonghango jeng samungo habai thango samungo kelgi thango angke jeng tongthongmani bisingti bo jeng samung baino godale mahike samung tamui mahike bagru basalai jeng mosalayo aboni bisingti no bo khoroksa samung kereng mahike no tipra haste no lilagrui bini khorang baike belaike khana totop mahike lukoroni khano khoi tongkha abo belaike no proud feel khaijaknai no tamhengke bo khoroksa mahike no chini tipra haste kobangma lukurok sakni musukmani kobangma no tonga haipono joto borok no musungui phaimaya engke mohai khoroksa engmani belaike kopal kaham hani maro tamnike koso kopal kaham so khaya deba engke abo musungui tongphono se engui maya bhaingi thango joto borok no maya bli khoroksa mohaike surba khorang tiklainani saranani abo belai sikutu engke khoroksa mohaike lukuroni khano khogui tongmani lukurobo obviously hamjagono no nini khorang na khana takjago joto jaga engke khorang mohaike tamjak sing khnai tongo haini bisingti no nungbo tini oro ko khorango mohaike sokpaika engke jeng gobang mane nung je phuru samung habora habo ama haini ni kono problem face rok khaine da nang kha kisa sai khana abo tamnai kaisa kok tangma hai ko tamna angma sagai do খুশি দং হাঙ্গে চিনি জীবন লাইফ দুঃখ ফেস খাইনাম নাঙ্গ প্রবলেম ফেস খাইনাম নাঙ্গ সাকসেস নি কুমো চিনি প্রবলেম রক bo tongo gangke a problem face khaiken no success ma no hni nei bini khugo khnau abo soinok soikok no ge atui engkhang bo kuma jaga no tamunai bai hamya sajak mani aborok gangke rujamung haborok baksa borok support khaya tongo hingke support khainai tongo haideba gangke aboni bagui no tamunai sana thangangke ang saksano lucky no feel khayo tang hingke ani sir ano support khaika hingangke ani ma babu support khai tongo bai support khai tang khaya tang ani ma babu ano asuk jara support khai tongo abono ani bagui belai kotar ko haike bai to hamya sanai no abo to tongo no hamya sanai tongo gaham abo to khoroksa borok no sajak bo tongo sajak ya bo tongo atui to ongoi no phayo hingangke abono ta hingke bini naislemu mankha bini khugo ani bagui gaham bukhana ka hamya bukhana ka hingke abono no
bekhaw tonia karinai ani kamo ang baskang agok thango kamno khai thango buni ko khana karinai nge tabuk sura ate khino choli tongo bi angki ani wanchong ma kita mo sanai borok to sawi no tongnai bukhok ruwa ya borok ni sanani angke jeng khaina borok se kam khaina borok se khonaya karne kaisa khunjudi khana oide kaisa khunjutei nori rohtai ate khino jatano akong sawa bi hamya sanai tongo chini tapuni generation na chini o jora roko kabang borok no ate face khai tongo chini tamonai rechap na muchungnai botongo mosana muchungnai botongo jatano tongo angke ki borok bini tabuni tamonai ka support khaya rok tongo bo khorok sa borokna support khaya rok tongo nangki abono no jatano sana muchungo nini life o hamya sanai botongnai gaham sanai botongnai haibano nang nini samungo nini kam nini kamo nang khabai khai thangang ke borok phano nagi maya abono jatako nor khanai man khana bin khoti bo rasa mong haporo ni thege bahai ke problem long no bahai ke face klai phai ke abo bahai ke kati wi phai ke abo je man jang nai je sago klai ne bo no saima no nor khanai man khana bin khoti ni srai engke nang puila je ni rasa mong puila ongkhor mane ongkhoro hai ka ba turuk rasa mong to bangi no thango hai da ba engke nang first ni rasa mani ba nang single na rasa ba na mane solo ke rasa na khorok ni ke rasa ang puila chamung ta ni duet no ani taisung saka sa koran do dipra bobo no puila ra bang ani rajab ani life ni puila bobo no rajab bo lyrics compose bobo no gangke atita bobo ni khorok ni khira chabota puila ra bang ani khorok nei naro khana ni man khana engke jeng tabu mane masing jora hai ke kachangma jora rok phai ke engke jeng kabang program rok khlaio hai deba engke o program khaitini rok apuru nang to khorok sa tabu pori wi tong mai ke reng srengni tong nai engke program o thana nango bani ni exam tong o ma hai rok kuno ni problem face da khaina i abale kabang man phai ka bai abati problem rok la sai slap kari ka atimang no ani ga bhai problem rok ke nang bai ke solve khai ma khayo manage ma khayo balance mana ra gata engke exam sampa khangke ang exam ni date dokman khangke apuni sakang nang preparation khai to ni ani pora rong ata pori winai sakang nang preparation khai to ni hangangke amte din bu phayo je dino exam a dino program rok botong ko hangangke afro rogo bo belai kheno ani bagai ta kaisa tamnai challenge hai kaisa botike abono balance khai plang ani hangangke atino abte jara ko ngon phayo haipano tamonai pora ni jaga porna ni engke o lama ni jaga o program rok ni jaga o chamung ni jaga chamung ma to ni wo engke apte khene balance khai ma thang engka abo hai jora rok engke ni nok ni bor rok bani ni ma pha pono tini le exam tongo ba tini ta thangse ni mo hai rok pada phai kya i phai ka ani ma khe ano ko hnya do ma khe saimano ang jare fro rok phano ang ko study rok ang porna rok engke sana naya ani ma baba kon porna engke sana naya gangke ma saimano ang pori nai hinai bo saimano bo ani thani tamnai believe khai ta ma no gangke babu ngke kisisa wana jago bo ge ma to kun hinya ani babu bo waisu hino program rok tin program to bosor phaike bosor no phai tongo ma sinjara kini program khai pe ya ga mon phai tongo ngke nang exam tong fro ke saja soljo badri hinai apti rok babu bai saja gata engke nang apro rok le tam bani sa angke angke tam hunai ka a khai lo ni bagai tong na musing ta no ko thang na musung bakha apro tam hunai ka ma tong suka nang gangke bakha tai apora ni jaga pornan jaga rok tong ya sidano ayang phajing thangjak a program ni phajing thangjak atike ma tong ta gangke angke tai bo wan chogo omtei rechap mosamung ta phaina dongo hepono study ni jora to waisi se phayo ke abono nang sakang laina nago atike no wan chogi no tongo angba adita engke nang to khoroksa singer bo resap kereng bo engke tai mosa kereng mo hai ke music video bo album rok khai tong engke o kene ni bisingo tabuk dono jeba kaisa nang live choose ma khai ne engke nang bo no sakang choose khai ne amo belai ke no tab sare fangsini acting na hamjago tabuk torinai rechapung hapka angke abo bo kaisa bakhao nang thangka bakhao bakhani kaisa pardang thangka mo bo ngangke ang tabuk to choose khaina to belai kino tabung go hebo nang singing nun choose khainai tangi hingke o jaga no ang himi tongo tabuk ngangke music acting rok to anga sa khaija gyano angkha kaisa jaga nang kam khai ko music video ngangke
ang singing no just khane nor khane man khana bini khukti no bo busuk jorate bini live bo mohai ke problem ro example ke ba program logo thangi mohai ke rasa bainya ro ke bo bahai ke abono maintain khai phai ke nor bini khukti ne khane man khana srai ke phading ke sung tabuk tebo bini khukti bini kogrok bini bisini kogrok baksa thaimi aro bo tong ko sung abono tebo thai khanai ne le na hai ta ba ngang ke sung tabu mane puila nang rasa phru je nang saka je puila nini khukte yang khana ka ba jeng khoroksa resap thani mo haike jeng ma khana kang ke bole resap bo ba khana to bo haike ang mo khoroksa singar ngi ne resap phung ngi resap na mu sungo hani nang mane sung jo tan wan sugo akong no bo nang saka ngan nang ke bo borok no ba sabani sini tibra haseni haye ka ba sini resap ke nang ni bisingo sabani khorang no khana wei mo haike nang khaw wan sungani phaike ang to tamunai kisah musa menggenang recap mung no besi cajago hai ke abono no besi ru bersab jago ingke ang abo tibra haste ni belai keno rocking time recap nai atai ke biya bai parmita bono nai no ang ko tamunai recap nani haba ro ko kisah interest ma hayang kha bini je rock time recap mung tongo musa to recap mung tongo khana wage bini recap mung rong ke bono nugui no ang bo recap nani musung kha bono nugui no ai ko tamunai bakhao kaisa abo muchung phai ka hangam ke favorite to ani tamunai or tamunai kha or recap nani haparo bai parmita tai ko rock time mo dekhe ta ko recap dance ni recap nani bising bai parmita cha da beri setelah singer ni bising ong keno ati ya bai parmita no simnya ani khorok singer favorite tongo kaisa ki romantic ni bai bipasa riang belai keno bini khorang bo ketoi modu khorang bini asekeno khorang ketoi bini khorang ang bono ke romantic ni jaga ke belai ken chajak ko aseken chajak ko chin nong borok jotono chajak bai bipasa riang no ang ke dance ni moden ken ang bai pamitan chajak ta ke selani bisingong keno ai ko damanik no belai ki chajak ingke nang resap ani ba ni kan nok khana mani bising te ni nok ni borok rong ba ni tabo ni jadi gusti rok phono khata ni ma pha som phono kha ni khorang no mane khana wei borok bahai nang jaka bahai comment khai kan no first nang resap thani kaise go ke ani ma babu jibon phono tarif khaya ano tei nai jibon phono saya ani kam obostha kha hani nei ma babu saya tangi hinge borok ni wan chukmung borok ni bakhao ke tong thogui no tong ang sai mano express khaya ta borok saka phonu ya ta ngang ke ati rokle ani ma babu ni khugole ang oispun khnaya khoni ni khor o jaga saya ati rokun phan khnaya khano khologi saya ko ani ma babu phia sai mano borok busa jago ke borok ni support pa nyata ba so jara ang tongo ngang ke chini tai jaiti rok ni kok nge no borok ta sawo ai ko gong sawo nung tai bo ko jo thang ni jong support khai to ati rok ta support khayo ani joto family members jong support khayo no ta bu khung jora phia puila kheno tamnai kun borok khayang kha aptai jara bo to kha ni ta bo khe joto no khayo ano nge atai ta ingke no nang sungna mo sungon nang khoroksa mane khoroksa singer no to shini jagi ne tongka lukurok bai angka tai nang khoroksa urbosi tirpra ni bo shini jagi tongo ingke nang mane ni views aro nang singer ni nai no tebo kusugo kawai be lukurok ni khana khogai lukurok bo shini man jagi da thana mo song na haya ka ba ni musung mane alada kono tongo aba hai kisa lukurok sai khana ani ke ang musuma to abono ang professional jong na kha or japong habono no ingke ang tamonai lifetime ni bagi abono o lama no chong kha atai da o lama bai nang thang na musung dai kon jaga khaina musung ya atai da engke ulofon oba ni mahai ke nang to tabu o lama bai na thana musung ni shaka engke live to tamjani ngi thang sia tamjani ngi thang chini ya ko kore engke mane jespun ong kha tai bisha bisini ba bisik tamni pore fono mahai ke no nang o dosa mong haparo ta gadal sidi ma gadalia nang aba hai rok ni live problem phai ka ta engke nang afro bahai nang jang no sak mane bahai wan suk no tamu sarai nang aba bahai ke kati nai amo amte jarok phai kan ke ani pura dunia khaksa ka gi thanai ani bagi ang jiwur phone wan jang jagi auti rok jarok phone bakhao imang ko kanang sitai yang auti ko rong no matai rok ta khai tang ati rok jibon phone
พี่amti kok rono saya tam kena sana ya ni bagi ang imagine kaina pun saya kiri ubah amti jara rok no tangi ge apo recap mung no ang asik na bakhaw dai na kha abo kaisa ani dunia haing thanga abo kaisa ani life ni kaisa part thanga aro chamung ngangke ang abono taiya kana musungya atei rok jara rok phai kangge ta phaijak thung mudai rong thani abono kaisa khulum mangani ta phaijak thung amtu jara rok atei jangke akok no saya tangki sanai do mele ke hambai jangno sai khinar mani bagai enga ba hai ta kaisa mane tabuk nini bus kanggo ma hai ba music video ni ti phono kaisa ni khorang do nani aba hai ro project rok le tabuk ketal ongkhona ni tora tong ba sabjak rok aba hai tora tong bai aboti ro le kabman tong kho phia ba jang aste aste ke teruk ke jeng kamrong ramui tongo angkang ke abo norok joto no dakti no khanai mane ani rechamung phai tongo phia ano joto borok sawo nang tamo hit gan mamang mosatu gan mamang nang khai tangi khai romantic gan no kun nang oisi khai nai dingke angke angni sak rongwan chugun romantic ko anga sak perfect ya ko hini nai tangi hingke ang romantic rok no asak recap na musung phia hebeno tamane ang perfect ya ke mawan chukta jemte bi khai ang atei rok kha khai mano kha khai mia apte rok wan chugung ke ang atei rok romantic rok ti khai ja kho phia tabo kaisa ti khai ga abo release nya kho jeng amo ko tamnai dakti no phai tongo aro chapung bo romantic ani khoktei romantic rechamung phai tongo jatono hinmai single na duet no amo bo iko singer ni mung sai risina yang abo da manik no baba no da manik no belai no hambai ri pia tangke bini project roga ano nai tongo bagai ani khorang no sa jagai bobo bini kam rogo nai tongo bagai bini recham rogo nai tongo bagai bono bo belai khina hambai gangke bobo inte kaisa chini recham phai tongo romantic recham phai tongo bai joto se ni khorang na khna tong jagai tong tabo tirpra haste se gulei tong tangke urbosi tirpra angke tabo khorang khna na ni bagai joto se tabo haino khunju se sagai tong lai busuke khorang khna tong hai ke जों ताबु तो तेसे ताबु अ कलम जरा थांगा ग मासिं जरा फायने पिकनिक थालायानो हाय बुसुक मोसातो गान नों बर साबुइ दं मो हायके न लुकुराव ब तंग थंवानि बिसिंति न नि लुकुरावनि खाना ब नों बाहायके न खोबि तंग का हे देबा इंगा फादे हाय नि खुक्तै नों रसा मुं हाय हाय खनाय ने लेन लुकुराव न किसा रसा बै खनार गारि तांसा ani खुक्तै de cham chak no okay da inge ang ni गान दं बासु साइमे बा न अमर साबि साइमालिया da ang no rasa sia no ani puila chamong ang abono rasa sia no tamangke puila chamong ke laki bla ani agan bele kan laki bla abagi abono rasa kisha Deg keleo ani obka leg keleo ani obshak deg keleo ani obka leg keleo ani obshak jadu no gui jadu no gui muktere maya mokolawani jadu no nai thok jagai tong khurai kurai bakhawani nono mang mi tu manai belai kham bai jatu no belai ke khana to khatang hingke asuk khana to khorang bai haina hai lukurong ni khana ko khorang ni bisinti khogo si payum khana lukurong bo nai tong nai ba khanai tong nai robo belai ke khana tong ja khana sung kha khlayo inga phadi inga chung ni khorang bai da sabjak mu hai ke music video khlaijak sung abno nai ne le ne sini ko khorang ni bisinti tam se kama gan oh my darling I love you na yo gano phadi inga sung tabu ko khorang ni mangpliwa nai ne le
จึงบินคุกติขนามันบิสิงติบ่ให้จึงออกการเนาะจึงวิจินี่ก็ครั้งนี้มังปลีว่าจึงไหนเลยค่ะพอดิ้งก็จึงอังใช้ชิงก็น้องสามัญอาการเนาะจึงตาบ่ให้ไหนเนี่ยเลยเพื่อนเนาะall my darling มันเอาว่าสึงไหนเนี่ยเลยนะพอดี Anak nugu nyaman kana sini ko khorang ni mang biliwa busuke khorang kana to to mo haike sini bukuk urbasi tirfrani khorang bai mo haike lokoroni khana khogui tongba a jaga norok sini mang biliwa nugu nyaman kana a jaga actor actress bo busuke musai tonglai bini khorang bai resab jak gan nong no engka mo haike no jeng phadi engka hai jeng bo bai kok salai pirano engka nono ang hai sungna ni musungo tabuk gobang ma sini tirfra haste rogo bota mane खरकसा आं दसाबना मुसुङै दङ बा दसाबै माया महाय दङ आं मोसाना मुसुङै दङ मोसाय माया महायके फाइ मायांगै दङ जागाव मुसुङै दङ थिंनो ब आबनि लायक ब माने दसाबनानि ब चलिबो हायपनो ब महाय गोरोङै माया महायरक दङ गा आबाहाय चिनि लुकुरङ आबाहायराव ओंगै दंखे नों tamu kok sana musung ba tamu sana musung bahake kereng na nangnai borok bahake ol samung haparo hay ko mo samung haparo bahake hapai manai pula to sana musung sia manai no hongke sia rongge na sunginai a samono tanga nango ngangke ang to jotonon saw ang ani help nang hangke jara muchungnai rok reja mong haboro habna ni muchungnai rok haike जेबा कायसा लाइन हाबना मोचंनो जफनो सियां गांके सिजाक बरनो संनि हाबदि आं तो हेल्प खाना बगै ready tongo anga sak perfect ya phano ang je mansa ang ani phajing tei 100% e no jotono no joto lokorongo mane jara jara mujungai rono borokno ang help khaina ni jai to koi tongo ngangke ang sia mane beisiang ke ana sungtang ang sairone ati ati ke tai kaisa angke no abuni bagi bo chini mujungai rok chini tabung generation ni sarai rok haike sarai rok ya ani samondong no pangkangke cerai bongi mano jespana mano ke borok joton san muchung tai kaisa angke no borok ni supporter tongo nango support khaini borok tongo nango gange chini tai kaisa kok chini tamnai kha chini tabuk oro name na bumung ganang ching tripura hastewa jara jara bumung ganang borok tong borok no sana muchungo talent tongkha talent nu khangke chungbu borok no chungbu support khainang borok no chini support ma angkangke sijak rong ni support ma angka borok kaimaya borok bu samungno kaimaya sia angima no borok bo tangengke borok jibon phono khayaku manirok ngi sia angima no abono jung jara sijak rok borok bo support khainang borok no help khainang borok no jotono ang to sawo jotono no ang to ani jesak mansak ang bo help khainai jadi no ano sakangke ang bo help khainai atita angke support atong nang asuk no angke taibo kirima wala simani jari fano khaya rok tongo baksa borok angke abo kering na nangnai abo kering na nangnai confident tong nangnai jadi sak sago norok khanai man khana bini khokti bo sakrak bo khoroksa mo haike singer ngai resap krengi bo bahike bo lukurok no chubana musungi tong haika ba joto musungi tong nai sine haste ni joto ti prasar rok no mo haike ro resap mo hapara hamna musungi tong nai haika ba mo samong hapara pona hamna musungi tong nai je samungo pona hamna musungi tong nai ba bini je suksak bo je jaga gadalai tongo bini je samungo a jaga bona help na hangke norok help nai mane hine bo bini khukbai srai ko khorani bisingti sairika engka mo haike no norok musungui tong hangke truk ke bus kango agogoi ba bo haike no khoroksa resap krengi lukuroni khoktei ba lukuroni hamjak mungmana musungui tang bo bai krengi mano haiko joto resap kreng ro bo mo haike no khorang ketei ba khorang kaham rong no naitugui tiklaine ni bagui bo saitugui tong he da ba engka bo norok khanai man khana engka jeng tabo khaine hai ang no sungna mung sinai mo angkang ang no mane ni favorite ni bisingo no sungsinai nang khoroksa
ลูกเราใช้มันนั่งเลยเขาเราใช้สิ่งการนี้ต่างเว้ยจึงตัวกระบังว่านูกูจีนบอกเราเนี่ยทอกจากมันนี่จำมึงนูนี่บิสิงตีบ้าหำจากมันนี่เบรย์นั่นนี่ตองนั่นนี่ทุนั่นนี่จานั่นนี่เจ้าตัวนี้ไก่เสตองว่าเฮ็ดอ่ะงั้นอันนี้บิสิงก็ไก่เสนี่จำมึงนี่ตัวนี้ส่งสายสิวันนั้นปุยแล้วน้องสาดีนึงนี่ favorite จำมึงตั้งมาไปกี่สักไทยขนาดกันอันนี้ favorite จำมึงแค่ตามหันไงอังเบลัยตามหันไงอังบัวกบรกมวยจินตีประชังมวยนนเบลัยเจ้าเกอาบุนโนอาบุนี่บิสิงอันนี้ favorite ตองก็กาคัมบุกเบลัยแค่ทอกจุกังอันนี้ favorite อ่ะมั้งอาบุตองกันคนไหนเนี่ยนี่แต่แค่กินตองก็บาราตองเลยbara batong jepan masa mane kakak mungkin spayo asikin thokjak ma kalai ta awan ngite kon naya te kaise ke mos deng tam mos deng jepan mos deng spayo ani bagai mos deng tong hangke te kaise dalok tong hangke angke abo man khangyan te kun naya ani e kothok samung rok ani kothok mui na abo mos deng dalok engke kakambuk engke te kaise ke mui asana belai ang hamjago atita an samung ni bisimo ke amani favorite ta Enggak ceng bini bising ni ba bini live ni mau hai ke ceng sai ma lai bini bising tiwa bini hai bini bepari ba bini bising ni kok rom bini camung ba bini favorite ba ceng sai ma lai ka pading ke ceng asuk to jora nali ya pading ke hai cini tai kaisa bini khorang bai le sabjak mau hai no ceng ta kaisa bini video mau hai ke ceng cini kok kharang ni mang pliwo nai ni le no rok nai tong li nugui ma lai Anong nugui man kana chini ko kharang ni mangpliwo bini khorang bai re sabjak mo haike mo samung rok bo mo haike no trek lukurok bo mo sawi tong thoglai lukuroni beskango mo haike pirjagi tongo inge chini yago asuk jora bo kri khaba jeng hai asuk jora na yawi nong ni beskango beskang shala bo mo haike no to haine ni sai tong finai inge lukurok no tamu ko kesar na musung mo haike pai tha ko khorang ni bisingte kisa sai kana le ang lukurong thani kaise no ko kesana musung go abusang shala bo ani rijamung rong hamza khangke ani rijamung rong sajak tong hangke taibo support nangon rok ni jatoni support no nang tong khwang tarok phono taibo kujuk kana tong khwang tabo asuk jarawa taskangte asuk jara thang nang kho ngangke abono jatoni lukuni thani abono kaisa ko kasana musung tai kaisa ko hangkangke taising baising mani chini rijamung haboro chini musamung rijamung haboro habna muchungnai rongno bakhani ki mano de kiri tong hangke laji tong hangke bakhani kiri ma laji mano not de tang hingke chini kiri abo nor jakhaise chini sago confident phainai abo kam khainan bai confident phainai hangke ang tasing musakata go sawono jorino support nang hangke no ano saimano rechamung thani jese kono ang ringyang hangke ang chini tamnai tipra hasini kereng rongno chini rechamung kereng rongno borokni thani phano ang borokni thani phano help sanano ang ringyang hangke ang siano hangke amno sana muchungo nok jotono hard work khaina rok jotono tai bokuchu tamnai ka success manan thangkangge no cost bo khaina nangnai hingke tamnai jotono problem face khaina nangnai abuno jotono himmat narak di jotono tamnai hard work khaidi asukno jotono thani angasun ko kasana musuno thani Norok khana nyaman khana jeni bukhuk university rani khokte bini khokte no srai dosa mong khana mani bisingti bo mo haike lukurok no ko kachal mani bo jini ko khorang ninge khana man khana am haike no srai ke jeng dini jini ko glam ni bisingti ko salai ke bo bai nge jeng bus kang shala bo mo haike no tai khorok sa jini tipra hasini atho kiri ha ko ba resap kereng mosa kereng am haike mo hairok no seng nai to bitu hayan bagai norok ba borok bai ko glam salai no bus kang go mo haike no seng kereng na ni sai to bitu ngam tini ni panda sung ni sunai no sawi nai tong ni ko khorang Kamle kamnaya didi kamle kamnaya
Taliya cha bala chon, taliya cha bala chon.